Hujan deras yang mengguyur Buleleng dari hari Minggu malam hingga Senin pagi menyebabkan saluran irigasi utama Subak Anyar Lapang jebol. Jebolnya saluran subak tersebut menimpa rumah dan sanggah merajan warga. Desa Sangket Suka. Saluran irigasi Subak Anyar Lapang, Banjar Pukpuk, Desa Sangket Sukasada, longsor setelah hujan yang mengguyur dari Minggu sore hingga Senin pagi. Tekanan air keras kemudian menjebol saluran irigasi permanen yang dibangun pemerintah beberapa tahun lalu. Tembok sanggah merajan milik Putu Merta Pacung turut ambruk tertindih bongkahan beton saluran irigasi. Pagar pelinggih dari batako ambruk, tetapi untungnya bangunan pelinggih masih utuh karena hanya dilalui luapan air. Salah seorang warga, Putu Resmi, turut menjadi korban dalam tanah longsor. Tembok belakang rumahnya tertindih bongkahan beton dari saluran irigasi yang ambruk. Bahkan, dapurnya yang berada tepat di bawah saluran ikut tertimbun. Akibatnya, peralatan dapurnya turut hanyut saat air meluap. Untungnya, ia berlindung di rumah sang anak. Ya, mulih tiang mrika, mboten gerudugane niki mlaib terus tiang, ya, begede gati gitu. Terus panak tiang ngempetin kaja, ten kenten de kaja bungkah niku. Panak tiang bangun. Ngempetin, terus langsung ngauk-ngaukin tetanggane ben niku. Kunene ngopin ngempetin. Tiang bener bani ngengken, bu jog, bu ye bebek ajaan tuh niku sampai rumah panak tiang belot aget. Keramin kembek buat nyanyat peteng ini ke kedasin. Sementara krama subak khawatir kalau sawah mereka kekeringan karena pasokan air irigasi tidak mengalir sepenuhnya. Jalur yang jebol merupakan jalur irigasi utama. Kini puluhan hektar sawah terancam kekeringan. Menghadapi kondisi ini, krama sepakat mengeluarkan dana swadaya untuk memperbaiki saluran irigasi. Lakar genang kene, patok nika daging bedeg kene. So bedeg terpal malih, malih kampil kenten rencanane niki benjang. Nggih. Kenten pang mrasidayang manten waktu toyane dumun, sawaning niki ampun nandur kenten. Krama subak bergotong royong membersihkan tanah dan bongkahan beton yang menimbun saluran air dengan alat seadanya seperti cangkul, sabit, dan alat lainnya. Krama berusaha membersihkan saluran yang tertimbun sepanjang 16 meter. Komang Yuda, Bali TV.